Hello sopite, welcome back to my channel. Tunia sei ding u chu ahile, ahung lhung ding ho, malai mi masa hon ana sei uva, ahung lhung dih tahtah ho chu isei ding u ahi. Bomb kisem ding ho ahung kisei masat chule president hung hi ding ho ahung kisei masat ding ho jong chu lai in sei ding u ahi. Pan taute. Tuni geiya koiman ahilchen nai thei poi. Hiche lekha jih lui hon khonunga ahung lhung ding ho ana sei uva, aguilhung tahtah ho. Tua kahin vetsah diu hi ahile, ahung lhung ding lekha a ana kijih masa ho. Apatna a chu ahile, 1960 a lekha kijih khat. Hiche lekha a kijihna a chu ahile, hiche kum lekha kijih kum a apeng ho mama khat chu president hung hi ding ahi. Hiche sci-fi novel in asei bena a, hiche a lamkai alentah ding pa min chu ahile, Ibomi ding ahi ti e. Chule leiset chunga 2010 teng population hi 7 billion hi ding ahi ti jong ana sei e. Hinla hiche khanga population chu 3 billion bou ana hi nalai e. Sei bang chun atahtah chun 1960 kum a ana peng Barack Obama chu president hung hi in, Ibomi kiti chu Obama hung hitai. Hiche 2010 kum chun leiset chunga population chu 7 billion chu ahitah bit kit in, kichat umtah a thusei dih khat chu ahi. Chukeu seh chu hilouva, hiche lekha jong hin country khat hi United States hi ding ahi tin jong ana sei e. Akidoupi ding China hi ding jong chu ana sei in, tu jong hin ahung lhung chu adih kit in ahi. Abanpa a chu ahile, mihem lhasunga lenlut ding chu ahi. 1865 kum chun lekha jih khat chun alekha jihna a chu mi thum lha a ache ding thu chu ana sei in ahi. Alungthim dehduh khat chun lha a agalenlut nu chu asei in, amin chu Columbus asah e. Hinla kum 100 lang deh chet jou chun Apollo 11 command module Columbia kiti chu ahung soh in ahi. Lha a chun mi thum chu agache tahbeh uvin, athusei jouse chu adih soh kei je. Apollo le Columbia mission hiche Florida a ana kibol chu, ani ni lhonin parachute in sea a chu ahung lengsuh lhon e. Gagel in athil jih ho chu nang jong hiche ahung lhung hi ama dundun asei hiloule, amo sei khah khah ham, ahiloule iti hiche kum hichan ho ahung lhung ding hena ahin sei chu ahidem? Mi thum ache ding hi jong chu aseidoh chu adih chet ahi. H.G. Wells, father of science fiction chu ana sim kit u hite. 1914 a alekha jih khat chun kum 30 jouvin leiset hi ahot ling lau ahi. Aman alekha jihna a chu uranium based grenade kisem a, hiche chun leiset chunga bomb lhah thei ding ahi tia asei je. Hinla hiche thujih ho chu gagel le, Japan le Hiroshima a bomb kilhah ho toh chun ahung kitoh kai kai kit e. Winston Churchill in tank le aeroplane ho gal a ahung kiman ding ho jong asei in, hiche ho jong hi tuni nikho a vet le ahung guilhung tahbeh in ahi. Hiche chu achaina hilouva, tua kisei hi 90 khanga ana kijih khat. Hiche leiset a chu mihem chu hiche ahung pengdoh masang uva muna kikhum ding, hiche a ahoi ho chu higher class a jao ding, hiche a ahoilou ho chu, akisemtoh joulou ho chu lower class a jaosah ding ti jong lekha akisun in, mihem chu anu in a-oi sunga vop talouva, machine a joh vop ta ding ti jong kisun in, hiche vang hi vangphat tin ahung lhung hih lai in, hinla nang hiche hung hi nikhat le hung lhung inte ti am nagel jong comment a nansei din kahin teme. Kiseidoh ho adih ho chunga chu kei jong kalung adong in, hiche ho hi lungkham um lheh jenge, chuteng le pachat jong um lheh jenge hin sei dih ho hi. Hiche keu seh chu hilouva, achaina a kahin doh nom chu ahile, leiset chung hi kum 50 jou tengle itobang ahidem ti chu nang nalunggel khat chu comment a hin sei kit in.